Mi nuh, mi cyaan bother, yuh know. Cause doctor man mek mi spend over $7,000, yuh still cyaan feel better. And a 2 weeks now yuh nuh go a school and dat nuh good fi yuh. Yuh cyaan learn nothing and yuh nah know nothing. Wah gwaan when yuh go back, yuh blank. Come go down a yuh auntie and ask her if she have no fits weed round a back. But nuh talk it loud, cause dem seh if yuh talk bout spirit weed, it will disappear. Just whisper it to her and mek she gi yuh some and wash yuh and gi yuh, see if yuh can feel better, cause yuh cyaan miss out school fi 2 weeks. Come, gi mi, come, gwaan, gwaan wid di false Guinness. Alright, mi soon come back. Nuh tek long, yuh know. Yeah. Roxanne! Come out of somewhere, sun hot, man. Yeah, sister, yeah, call mi bredda. Look like man, yeah, see. Nuh know seh a yuh son mi waan fi come stay wid mi, baby, mi go downtown go buy something and come back. CJ sick, yuh know. A 2 weeks now him nuh go a school, and mi nuh want him come mek Adrian sick too. But if, mi nuh know, mi send him down a him auntie fi one bush fi come fi drink. So if him drink it, mi a mek him get it and drink it and come, him probably will feel better. Cause, so how long him a go stay down deh for? Nah, mi nah tan long down a town. A just something mi a buy fi him and come back. Bout 1, 2 hour. Bout call it seh dat. Alright then, when him come back, mi just tell him and mek him come down deh. Ah. Alban in New York deh crazy. Realize seh yuh a gwaan. Bwoy, yuh nephew, yuh know seh mi send him pon di road, gone, him sick. Him so him a come. Him sick from when? 2 weeks now him nuh go a school. Like, mi did ask yuh fi send mi 100 US fi help him do all dat. Go on, di guy just come back. Weird. Which way did they follow? What happen? Just a play with Manta. Oh, yuh uncle did come and seh mi fi, him seh him see yuh sick still, yuh know, but probably when time mi look bout di scare, yuh will alright. Him seh why yuh fi stay wid him son fi him a go run go inna town fi 3 hour and come back. So yuh go and go fresh up and do weh yuh haffi do, carry yuh charger and whatever, and go on down deh. Okay. Alright. Let mi tell yuh bout dat game game something deh, man. Get up and lock it off. Want mi tek weh dat phone deh? No. Go, go, go on, go tidy up it. Go on. Yuh soon come back. Thank you. A come, mi come fi tell yuh thanks fi mek CJ stay wid Adrian. Yeah, man, no problem. Mi never did a go mek him come, yuh know, but yuh see, from mi gi him dat bush deh, dat bush deh really good. And mi seh, alright, if him better mek him go on, and true mi know seh yuh hardly come ask mek him stay, so mi seh mek him go on, and mi mek him bring him charger and whatever. A come, mi a come go down di road, cause one girl, she seh she want fi do her ears either today or tomorrow, so mi a go hear weh she a seh. Cause our wi sister and friend, mi haffi call beg $100. Yuh know how much mi go a doctor? 7,000 mi spend, and di bwoy still nuh get better. Mi a come go down yah, sister. A weh yuh a go, so or so? Mi a come too. Yeah. Oh, come go back dat way then. Yuh and dis game. Pause it. Yuh done do weh yuh a do? Yes. Plate dem wash? Yes. Mi waan talk to yuh, yuh know, cau from weh di teacher a tell mi seh when mi a talk to har, tell har seh yuh sick, yuh cyaan go mek it, and den fi send di work. She a tell mi seh yuh a drop back, and mi understand seh from yuh father dead, it kinda hard pon mi and yuh. But yuh done know, dis is weh yuh haffi go do, weh mi waan yuh fi do. Just tek yuh mind off all a dat. Just focus. If a game mek yuh tek yuh mind off a play game, all yuh do, just do yuh work fi mi, please, and mek mi proud, yuh hear? Yuh hear weh mi a seh? Yeah. Cau mi nuh waan no dunce pickney and a nuh yeah, is yes, mommy, mi tired fi tell yuh. Mi nuh know if mi can, mi a go try. Let's see if mi can send yuh a school Monday. If mi cyaan send yuh, if yuh still have fever and still a cough, mi nah go mek yuh go, because mi nuh waan when yuh go a school, it nuh mek no sense yuh go and dem haffi send yuh back, or yuh go and yuh drop and sitten deh and teacher nuh look fi yuh. Mi waan tek care a my pickney. Mi nuh waan lef di health a my pickney inna nobody else hands. Yuh understand weh mi a seh? So come on, mi a go go in and mek yuh bathe, gi yuh some more and dat sitten deh. Mi a mek yuh eat first, cau mi nuh waan dat sitten deh go deh, yuh know. And yuh nuh suppose to tek it anyway, a adult. So come on, go plug in yuh phone and go bathe. Mi a look bout di dinner and yuh drink di bush, alright? Come on. CJ, dat off. Yes? Bwoy, mi nuh feel good at all. It come like seh mi ketch flu. Mi a go do one hair. Yeah. And di intro she waan mi fi do a about one, way down har foot, so it a go tek long. Mi look bout something, yuh have cereal, yuh have snacks. Nuh turn on no stove inna di house. Yuh hear weh mi seh? Yes. Play yuh game. If yuh plug in yuh charger, plug it out. Nuh mek no gas, no fire, nothing, cau mi cyaan manage di house burn down. I soon come back. Yeah. Mi haffi go, cau mi nuh have no money fi mek yuh go a school if yuh feel better. Alright? Yeah. Yuh nuh go today. Dat mean seh yuh a go miss one week. Better mi just mek yuh miss di whole month. Or, mi nuh know. Mi nuh know. Mi a go figure it out. So mi soon come back. Yuh alright? Yuh nuh hungry? If yuh hungry, mi look bout macaroni and cheese and fried food fi yuh. And drinks inna fridge. A man yah come tell mi seh mi fi go get again. Mi nuh want no man. Go off a mi case, bredda. Mi nah no time fi dat. Yuh soon find out yuh really use a man. Anyway, mi see yuh bwoy up deh so deh ramp. Mi haffi run him inna yard. CJ? Yeah. Pon road a mi tell mi seh fi tell inna yard. Watch mi and him when time grown. Thank yuh fi tell mi. Mi seh a dat's why yuh want one man fi govern di place and watch over yard and watch yuh likkle hard hearing bwoy weh yuh have up a yuh yard, yuh know. It's all elephant, man, man, man. Come, mi come go inna mi yard, come pickney, yeah. Come go to mi pickney. Watch mi and da bwoy deh when I reach round. Yuh know one man name Tony? A one goat mi fi check him bout, but mi nuh see him. Mi a walk inna di lane so. Di sun kinda hot, but mi a look fi him. Yuh nuh know a man name Tony? Mi know a Tony, yes. Him son name Joaquin. Yeah, dat man deh mi a talk. Oh, a marine man? Yes. Oh, alright. Just go straight up. Pon di left side, yuh a go see one big house upstairs and downstairs. Yuh cyaan miss it. Right pon di left side, alright, yuh see him deh. Alright, mi a go check and see if him deh. Alright. So wah yuh name though? Roxanne. Mi name Rushan. Mi see yuh some other time, mi thank yuh, mi fine, yeah? Alright, no problem. Yuh know wah yuh do, though? Wah yuh mean yuh nuh know wah yuh do? Eh? Yo, look pon mi, mi a talk to yuh. Wah yuh mean yuh nuh know wah yuh do? Mi nuh tell yuh seh nuh fi lef yuh yard? Food in yah, yuh have yuh phone, yuh internet deh, everything fi yuh comfort, yuh still a, mi not even a go beat yuh, yuh know, CJ. 'Cause a so pickney stay, pickney nuh hear, and if yuh bored, yuh probably internet stop work and yuh go play game. But listen to wah mi a seh, listen wah mi a seh now. Yuh see dat phone yah? Yuh see dat game yah? Mi sorry fi yuh, 'cause if a something yuh fi lose, mi a keep dis phone yah fi yuh all night. Di time when tell yuh uncle, mi a call yuh uncle, ask him what time him see yuh. Till dat time deh tomorrow, dat time deh yuh a get it back. And mi tell yuh fi turn inna yard and yuh gone, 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 gone ramp. Weh yuh lef yard for? What if something did yuh? Look how far yuh end up to. Look yah. Gwaan, yuh go find something fi do. Sorry, Mommy. Nah go happen again. CJ, mi understand seh from yuh father dead, it kinda rough pon yuh, 'cause a always mi and yuh father. Anything yuh want, him gi yuh, anywhere him a go, him bring yuh behind. So, mi understand seh yuh probably just a, yuh young, yuh probably nah show it, but deep down inside, it a affect yuh. So, hear wah, mi nah rush yuh or nothing. Mi give yuh back yuh phone di time weh mi seh mi fi gi yuh. Mi understand weh yuh a go through, mi nuh waan rough yuh up, fi yuh go up seh mi a rough yuh up and irritate yuh. Mi nuh waan rough yuh up, 'cause mi understand weh yuh a go through, and if yuh go feel no way or whatever. Mi nuh waan rough up my pickney and fi my pickney a go through one something and then mi a rough yuh up at di same time and then everything go bungle up inna yuh head. Now yuh go turn idiot or something. So gwaan in, gwaan go bathe, go bathe off and take off dem deh. And mi go cook. Look bout something. And yuh drink medicine and di something dem, 'cause yuh need fi go to school. Yuh hear wah mi seh? Alright, Mommy. Mi a link yuh, mi seh mi link yuh father bout money. So a wah him seh gwaan? Him seh mi fi just get him money and check him back. A 53 him seh, but a one ram mi did waan still, nuh. Mi just sell out di ram dem, so a one two ram mi nah get back no more. Dem deh one deh hard fi get, yuh know, bwoy. Yeah. Yeah, man, as dem come, dem gone. So a when a di right time fi check unu? 'Cause mi waan know, nuh, 'cause mi waan one ram fi mi sell. Mi nuh waan fi a carry mi goat go mek a man goat jump in one ray, ray, ray. When a di right time fi mi check unu? Bwoy, yuh know seh mi nuh know though, mi haffi go call yuh when dem come in, nuh, bwoy. Yeah, call mi. 'Cause mi waan get one. Just call mi, man. Anytime mi have di money. Yeah? Alright, so mi a go round dis up on di lane, so just mek mi know when dem call, yeah? Alright, so mi come in. A wah happen to yuh? Yuh alright? Yuh know seh mi come like seh mi get di bad flu weh a grow and mi feel, mi a walk, a come like seh sun and mi just a severe down. Yuh ketch flu? Yeah. So yuh mek mi come, listen mi. Yuh need fi go a di doctor go check out yuhself. 'Cause dem ting yah, A bad flu dat, yuh know. Knock yuh down, yuh weak out. Yuh need fi go get a checkup. Yuh waan mi carry yuh? Cause it look like yuh cyaan walk, yuh know. Yuh know seh mi cyaan go a doctor though. Mi nuh have no money. Di money weh mi have a fi send mi son go a school. Mi fi hear, man, cause mi see yuh did help mi look bout fi go up a man yard fi get di goat. So mi carry yuh and pay fi everything. Cause mi see yuh and mi like yuh from now, yuh see. Mi cyaan mek yuh do dat, sorry. Mi cyaan mek yuh do dat. Yuh nuh know mi. Mi alright, man. Mi good. Mi just drink some bush. Mi alright. No problem inna dat. Mi carry yuh go. Listen to mi. Yeah, mi sure. Alright, but, alright. Mi son deh round a house, but mi call mi bredda and tell him seh fi go stay wid him fi mi. Alright. Come on, mi carry yuh go. Mi waan tell yuh thanks, cause, bwoy, mi a stranger and a just kick up and do something fi somebody. So, a true dat, man. And yuh pay yuh bill dem and yuh gi mi money fi go a pharmacy too, and mi really, really appreciate dat. So mi just waan seh thanks. Mi tek yuh number and call yuh sometime, or call yuh mek yuh know seh mi alright. Mi just waan seh thanks. Thank you very much, yuh hear? As mi seh, mi see yuh and yuh look like a nice girl and mi just feel like fi help yuh out. Mi a kind youth, yuh know, yuh see mi, mi humble and mi go through already. Cause mi know dem ting a feel fi yuh nuh have money fi go a doctor and dem something deh, so mi see yuh, mi help yuh out. Yuh understand? Mi have it, so mi help yuh out. Nuff people weh have it, dem nah go look pon yuh and seh, "Bwoy, mi gi yuh money fi go a doctor." Dem nah do dat. So mi see yuh and mi see seh yuh move and yuh kind, because when yuh help mi wid dat other day, yuh nuh did haffi do it. Because most inna dem a time yah, nuff people nuh waan gi out people location, because dem think seh people waan do dem something bad. But yuh see seh mi a look fi him man bout di goat, and mi go fi him bout di goat, and mi get through bout di goat. So mi thank yuh fi dat, and more mi thank yuh seh mi coulda help yuh back wid something. So mi ask yuh if, nuh really seh nothing, yuh know, but mi ask yuh if mi and yuh can go out pon a likkle date or something like dat. No problem wid dat, sir, cause yuh kind. Nobody nah just look and just, as mi seh, mi yuh pay doctor bill, yuh pay 5,000, and yuh have about 15,000 yuh spend. So mi go pon a date wid yuh, mi nuh have no problem wid dat. So yuh can just tek di number, tell mi when and di time, and mi just deh deh. No problem. A weh yuh turn up a side? Now yuh mi see a walk over mi top. Mi? Yuh wouldn't believe wah happen today. Wah gwaan? Yuh know seh mi did sick though, like mi have bad flu. And mi a walk inna di sun. Mi know mi nuh suppose to walk inna di sun, but through mi did have one girl here fi do, mi go check her. And mi end up right at da same place yah so. Mi feel bad, so mi a lean up. And one young man, mi did see him one time, him ask mi which part fi find Tony, cause him waan buy goat from Tony. Yuh know Tony man weh do marine and farming. And him seh, one time mi a tell him seh mi feel sick and sick, and him a seh if mi have bad flu, it nuh good, mi fi go a doctor. Mi seh mi nuh have no money. Him carry mi go a doctor, yuh know, bredda. Bro, him pay fi 5,000 fi doctor bill and gi mi money fi prescription, about 15,000 I spend. Him all ask mi out, just a while ago mi and him deh right yah so a chat. If yuh did come likkle earlier, woulda see mi and him. Him all ask mi out and mi gi him mi number, so mi and him a go go out. So, so finally a go get one bredda, like, a look like a dat yuh did waan. Bwoy, see mi a tell yuh. See mi a tell yuh seh yuh waan one man, but yuh nuh listen. Yuh nuh listen. One hand cannot clap. Look, yuh see wah happen, yuh look almost dead yah so. A stranger haffi come help yuh. Yuh nuh listen, man. Yuh see purpose a man now? Eh? Bwoy, bro, yuh deh a talk fi true, but, well, mi gi him a try, but a hope seh a one good somebody, because yuh see, anyhow, Yuh, mi a yuh mi a go blame pon, yuh know. So if yuh see mi pick up dis man, carry him a mi yard and him do mi nuh, or mi pickney nuh, mi a blame pon yuh. Memba mi tell yuh dat. Mi a go go out and mi a give it a try, 'cause yuh keep on a tell mi and a tell mi seh mi need somebody fi deh round, and a true, because at least him can have a father figure, even though a nuh real father inna him life. So mi a come grow dem now, 'cause mi haffi go a morning go get di prescription, and mi nuh feel good at all. Flu a lick mi and mi head a, yuh know, mi a sound. So mi a come grow, yuh hear? Yeah, man, be right. Papa, mi talk to yuh, like dat talk. Mi a go up so, 'cause mi can't stand up, so mi nuh feel good. Sit down. Dis cold, mi a seh no. A while ago, mi did a go down di road and mi likkle must nearly drop down. If a never fi one young man, mi woulda deh so right now. A doctor mi a come from and mi get one big prescription, $10,000, and di man gi mi di money fi buy prescription dem, and him nuh know mi from nowhere. Mommy, yuh know seh a mi mek yuh get di flu though. No, CJ, nuh bother blame yuhself. If yuh sick and inna yuh house and mi haffi look bout yuh, mi must sick too. But hear wah a go happen now. Mi haffi explain things to yuh, 'cause even though yuh young, yuh still wi understand. Mi and him a go go out pon one date, and him might be yuh stepfather. Yeah. But yuh a go forget bout Daddy now. Mi and him married 20 years. And yuh born, right now yuh a 10. Mi and him spend 10 years together wid yuh. At least him get fi even spend 10 year outta him pickney life before him dead and gone. May his soul rest in peace. So mi nah go ever, ever forget him. Nah forget him. Never, ever a go forget yuh father. Yuh hear? Mi a come go in yah now. Mi nuh feel so good fi look bout something eat, so mi have a likkle money. Mi mek yuh go buy one piece or something inna town weh yuh want. Tek one bike taxi and come back up, alright? So come, mek mi gi yuh money, yuh bathe. Come. Get up. Wah yuh a do? Yuh a watch something pon YouTube? So weh yuh mother deh? So wah mek yuh waan out yah so? Come, come follow mi go show mi weh yuh mother deh. Come. Mi a ask yuh if a we out deh so prospect. Why? Daniel, yuh have something else inna hour? Yuh can't get a breeze from deh so. A game up deh so a play. Come down, come, come down, come and mek yuh meet yuh stepfather. Come, come out a tree, come, give me this. Come out. Turn on. Come here. Come here, come up here so. This is it. Yuh see yuh stepfather, Roshan. Mi and him a talk fi 1 month. Him a come move in wid mi fi help mi out wid yuh. Daniel or CJ. Him right name a CJ, but Daniel, but mi call him CJ. CJ Roshan. Nice to meet yuh. Name Roshan, yuh hear? Alright, so hold this. Yuh eat already? Yuh alright? Alright, so mi go show him around later. Action. How yuh? A who yuh, man? A Roxanne mi. A who yuh? A mi a boyfriend, a who yuh? Yeah man, Roxanne, mi come to brother. Rox. Oh. My brother. Yeah, that's my brother. Oh. Yeah, man, what's up? Biggs. This a mi boyfriend weh mi did a tell yuh bout. Roshan. Roshan, this a mi bredda Biggs. Oh, yeah, man. Big up. Yeah. Man, easy, yuh know. I'm going in. Wah yuh a seh now? Yeah, so mi a come give yuh one link, yuh know. Come mek yuh know seh yuh have man inna yuh face. Yuh head so thousand and go on wid foolishness, see? Weh yuh want? Anytime yuh come fi come, mi know is either a beg yuh want beg, yuh want likkle change, or yuh want CJ fi stay wid yuh bwoy. Weh yuh want now? Cause mi know yuh nuh business, yuh know, yuh too mix up. So a wah happen, mi can come look fi mi sister, mi inna di village and mi seh mi a come check yuh, a wah happen? Yuh damn right, cause a one month now mi nuh see yuh, weh yuh did deh? Bwoy, deh have some likkle something mi haffi sort out and something, yuh know. Mi haffi do it by miself, can't too deh round people nowadays. Although a nuh seh mi a call yuh people, although yuh a mi blood, yuh know, but yuh know it go sometimes. Bwoy, mi finally realize seh weh yuh did a seh mek sense fi true, cause right now mi have somebody who run yuh house can help mi out wid TJ and something. So weh yuh did a seh never foolishness, even though mi a seh yuh love talk bout more man. Finally find one. One month now we a go out and we finally decide seh mi a go move in now and look yuh house and something. So that's why yuh come see mi. But yuh never know seh a yuh, so sorry bout nothing if when him come out him seh nothing bad, sorry bout that. So yuh alright though? Well, man, mi deh a gwaan easy. Well, mi glad fi hear that. Mi glad, mi glad seh yuh deh tek heed when mi a seh, oh, yuh want one man bout di place. Yeah, man. So we did a talk, so mi a come go in deh now soon, cause we a sort out, sort out, and mi show him round di house and something, so. Likkle bit. Yeah, man. Yuh look di baby fi mi and kiss him fi mi, yeah? Ah. Morning, Miss Roxanne. Mi father did a wonder if yuh coulda go a country go stay wid mi grandmother fi mi, cause she sick, she sick. Him did a wonder if yuh coulda go stay wid her fi 2 week till one a di daughter dem come down, if yuh available. 2 weeks? Yeah. Ah, bwoy, mi can't let down yuh father. Alright, hear wah mi a go do. Mi alone wid CJ, yuh know, but mi a try figure out something. Tell him seh mi call him and mek him know, yuh hear? Alright. So a wah mi a go require fi do? Yuh just a go help her and feed her and give her medication and dem something deh. That's all. Till one a di daughter dem come down from foreign? Yeah. 2 weeks? Yeah. Alright, tell yuh father seh mi a call him and mek him know, yuh hear? Alright. Alright. So yuh alright? Roshan. Yeah. Yuh know seh mi a go somewhere go work 2 weeks. Yuh see same man weh yuh buy goat from? Yeah. Sir Tony, him want mi fi stay wid him mother over Portland, which part deh live. So mi a go go deh 2 weeks, go stay wid di grandmother till one a him sister dem come from foreign. So mi a ask yuh if dat okay and if we can lef TJ wid yuh and yuh just tek care a him fi 2 weeks, please. Well, dat alright, yuh know. Mi stay wid him, cause memba seh mi deh and a like seh a idle a go idle, so mi can stay wid him, man. All yuh haffi do a just do wah yuh haffi do and stay safe. Alright? Alright then, so mi a go talk to him bout it and mek him know seh mi a go go and him a go stay wid yuh and him haffi have manners or whatever. So thanks. Yeah, man. Thanks. Alright, so him seh him a go in, a nuh yet, so I guess probably sometime inna dis week. Oh, him call yuh? Yeah, him seh him will call mi. So mi a go talk to yuh. Yuh can call him fi mi, please? Oh, CJ? Call CJ. Thanks. See mi? Alright. CJ, yeah, want talk to yuh. Mi know seh unfair fi yuh father just dead 6 months ago and mi start talk back to somebody already and whatever, and dem move in. Mi know a too much fi yuh, but mi get one work. Nuh long, just 2 weeks. Right. Mi a stay wid Mister Tony mother till one a di sister dem come from foreign. 2 weeks, and mi a lef yuh wid yuh stepfather. Yuh alright wid dat? Yes, mommy. Mi know seh it unfair fi lef yuh wid a complete stranger. Look pon mi. Complete stranger weh a nuh yuh father. But a nuh yuh father, mi know dat, mi know dat. A nuh yuh pa. Look pon mi. But no trouble, no hard talking, no kiss teeth, no talk back. Just listen weh him seh, alright? Yeah. Mi know seh it might wrong fi him just move come in yah and not mi get one work. Mi a gone and lef him inna yah, not even know him fi 3 day good yet, but mi nuh have no better. And mi want di money, and yuh know dat too. So mi just a go go do dat fi yuh so yuh can get one PS4 or PS5. Cause dem deh people deh have nuff money. Fi 2 weeks dem probably a gi mi 100 grand. Buy weh yuh want. Yeah. Yeah. Alright. So just don't gi no trouble. Behave yuhself. Sometime mi a go call yuh uncle too after yuh lef yah so. Sometime yuh can go down yuh uncle go stay wid Adrian. Go down deh go use di Wi-Fi, just cool out likkle, come back, mek sure seh yuh tell yuh stepfather seh yuh a go look fi yuh uncle or yuh a go do dis or yuh a go do dat. And anything him seh yuh fi do, do it, nuh gi him no hard talk, alright? Alright, so mi a go call yuh uncle, gwaan round. Hey, see yuh phone deh. Thank you. Hello? Biggs. Weh yuh go? A weh yuh deh? Yuh can't forward over yah, mi waan chat to yuh bout something. Mi a forward, gi mi bout 5 minutes. Alright. Yeah. Wah gwaan? Come yah. Yuh a gwaan like a stranger. Tek off yuh boot now. Go deh so. Yeah. Yuh know seh Mister Tony seh mek him son ask mi other day fi stay wid him mother a Portland, cause she must sick and dem waan mi stay 2 weeks till one a di daughter come from foreign. And mi a go go stay, mi lef CJ wid Pressure, him stepfather. So mi a ask yuh just gi a eye, come in one and two time and check him, mek him come down di yard sometime, help him out wid him homework dem and something. Mek him connect to yuh Wi-Fi and call mi pon WhatsApp call and so. Alright? Yeah man, dat a nuh no problem, man. Yuh haffi do weh yuh haffi do, yuh know. So yuh think mi a do it mek sense, nuh true? Yeah, man. Yuh can lef him. Yeah man, man nuh big enough, big old great old man can watch out pickney. So happen to any if him have him own. Sure. Alright, dat mi call yuh first, so weh yuh did a go? Know seh mi deh a mi yard a gwaan easy back. Nothing deh a too do. But baby, yuh lef him one down deh? Know seh mi have one mom a yard and him a tek care a him and Yeah, easy. Alright, later. Yeah. Alright, do it right. Alright. Yo. Yuh know. Mi waan yuh fi go wash up some plate fi mi, yuh hear? Yeah. Now. Mi a come, mi a done da route yah and come. Yo, a now mi waan yuh fi go do something. Mi tell yuh bout yuh a done route and something. But mi soon come. Yo, listen to mi. Yuh see when mi tell yuh seh fi do something, yuh do something. Gi mi this. Wah yuh a do? Gwaan in, man. Yuh see when mi talk to yuh, yuh must hear wah mi a seh. Wah? Mi tell yuh fi go wash up some plate fi mi, tell mi bout yuh soon ready. Alright, mi give yuh this one. CJ, CJ, CJ. A wah just happen when yuh go CJ? 'Cause mi waan hear from yuh, yuh know. Yuh a mi pickney, mi nuh waan hear from yuh. Wah? Why him a drape yuh? Well, a gwaan come out yah and tell mi bout fi go wash up plate, and mi tell him seh mi soon go do it, and then him seh him waan mi fi go do it now, and mi seh mi soon come, and then him drape mi up. Oh God. CJ, cyaan tek dem sitten yah now, yuh know. Honest to God, mi cyaan tek dem sitten yah. Mi nuh waan nobody a put dem hand pon mi pickney, yuh know. CJ, mi a go talk to him. Mi a talk to him, mi a go, yeah. Yuh done play game, go wash dem. CJ tell mi seh yuh come out deh ask him fi wash di plate dem, him tell yuh seh him soon do it because him a finish one something weh him haffi do pon him phone. And yuh drape him up and seh him fi do it now. Listen mi, yuh see when mi tell him fi do something, mi waan him do it now. Mi nuh inna waiting, waiting business wid him. Mi a big man and him a pickney. Him fi listen when mi talk. Yuh see mi, mi nuh inna back and mi a come now. Wah him a do, play game? Dat can pass. Hear wah mi a seh. Mi love yuh, but mi wi put yuh outta dis any day fi my pickney. Don't put yuh hand pon mi son. Mi never yet lick him, him father never yet lick him. Mi understand seh a yuh a man a house now, and a pickney dem. If him a play game and yuh tell him fi do something and him nuh waan do it, tek him game from him, but nuh put yuh hand pon him. A so pickney stay. Pickney nah listen. Tek him game from him, him wi do it, when him done, yuh gi him back him phone. And if mi a go go weh, mi nuh waan yuh a put yuh hand pon him. It's not your son. A yuh a him father fi now, but and a yuh bring him come yah. A mi and him father. Nuh put yuh hand back pon mi pickney, sir. Alright, if yuh seh so, yuh know. And mi know seh, yuh see, if mi talk to him again and him nuh do nothing, mi just a leave it at dat, yuh hear? Mi just a want him fi understand himself. Yuh see mi? Alright. Mi nah seh yuh fi just lef him, yuh know. But tek him phone from him and leave it. Just lef him. Alright, sorry bout dat, sis. Alright then. Mi a go in now. Alright. Weh yuh a go? Mi just deh yah so pon him go. Alright. CJ. Mi talk to him, yuh hear, and him seh him nah go ever do dat again. And yuh see when mi gone, yuh see if him touch yuh, just go to yuh uncle or go down deh and call mi and mek mi know, yuh hear? Yeah. But mi nuh waan stay deh no more, a go stay wid uncle. CJ, yuh cyaan go stay wid yuh uncle. Yuh know down a Biggs yard very small. And him have di baby and plus him have him fi him woman down deh. And mi nuh know weh him get dat stranger woman deh from fi come do my son nothing. So mi talk to him, him love mi so him wi hear and him nah go put him hand pon yuh. And mi tell him seh if him ever put him hand pon yuh, mi a go put him out. Him nah touch yuh again, yuh hear? Yeah. Come go in, go bathe and go put di phone away. Come, screen time now. Get up deh. Come go in, go bathe, come yah, come. Get up. CJ. Bring dat go gi yuh uncle. Yuh seh baby nuh feel good and fi send some a him medicine. Carry go gi him, yuh hear? Yeah. Sweetheart. Bwoy, mi alright, man. Gwaan and come back. Mommy, someone carry food. Oh, tell her mother thanks, yuh hear? Oh, yo, yo, come on, come on, come on, come on. So yuh face look so? Mi see father drape mi up. So him drape yuh up for now? A wah yuh over deh a do? A come tell mi fi wash up plate dem and mi tell him seh mi soon come. And then him seh him waan fi come do it now, and then mi seh mi soon come, and then him drape mi up. So wah yuh mother have fi seh bout dat? Him nuh believe. Yuh haffi go come over deh now. Come on. Come nuh know how him a put hand pon yuh. style dat yuh deh pon? If yuh have man up here, beat up, beat up yuh man. Yuh nuh understand. Yo, go on in. Biggs, a nuh dat happen, yuh know. Rashad must come out here tell CJ fi wash di plate. A just one whole misunderstanding. Him tell mi seh bout him soon go do it, him a go play a game. So, him seh him must drop out. But mi talk to him and yuh think seh mi a mek no man a come a, mi a know mi baby father come beat him pickney. Yuh know mi better than dat. Yuh know yuh sister better than dat. Yesterday when it happen, mi go over deh to him and mi tell him seh nuh put yuh hand pon mi pickney. Cause mi love him, mi love my pickney, and mi put him out a dis, mi pickney. And him seh him nah go do it again. Yuh know mi better, yuh really come over here, dat's why yuh come over here come so hot before yuh go give yuh baby medicine. And yuh know yuh sister head sick like a fi yuh. Like yuh a come fi beat and mi done beat and teach already. Yo, well, a nuh dat di man tell mi seh, yuh know. Di man seh, yo, him tell, him come tell yuh seh, yo, him man jerk him and yuh nuh do nothing. Yuh a seh a lie him a tell also. And yuh believe CJ? Yuh nuh know seh CJ mad. Yuh nuh know seh CJ father, mother kinda sick inna head and him tek off a dem. Yuh really think, yuh really believe seh mi a go mek man jerk my pickney and mi nuh seh nothing? Mi come out a come see him a jerk mi, mi seh, oh, yuh nuh do dat, man, and mi tell him seh fi excuse fi yah so. And him go to him go address di situation and mek sure him know seh nuh put back him hand pon mi pickney. Well, a one thing mi haffi tell yuh, man, seh, yuh know, yuh see, next time dat happen again, it nah go nice, yuh know. Nah go nice. Well, di next time it happen, mi seh, as long as yuh see it wid yuh own eye, and mi nuh deh yah, deal wid it. Yeah. Alright. So go and go give baby medicine. Yeah. And when mi done rake up di yard, mi a go lef yuh know. So yuh nah go see mi. Yeah. Alright. So likkle bit. Alright, TJ, yuh know mi a seh, mi a go go now. Memba, yuh can go dung yuh uncle anytime and call mi pon di phone, yuh hear? Mm-hmm. Behave yuhself. No back talking, behave yuhself, yuh hear? Yes. Alright, mi nah stay long. Love you forever. Mm-hmm. Alright. Be calm. Alright. Behave yuhself. So yuh mother gone? Yuh see weh mi talk? Yeah. No back answer, yuh hear mi seh? One fist mi a give yuh, stay deh. Gwaan in deh so. Want di prize yet. Hope so, yuh know. Yuh know, hurry up, Dad. Hey, hurry up, do weh yuh a do. Yeah, hurry up, boy, yeah, man. Yeah, I'm gonna sell him, but want di price go up some more. Weh yuh a do, come? Hurry up, do weh yuh a do and go in. Sit mi nah laugh wid mi deh. Yeah. Oi. Come here. Yeah, mi soon call yuh back. Yuh see when mi talk to yuh, yuh listen. Yuh hear mi seh? Weh mi seh? Rake up di place. Yuh don't know man here. Yeah, big like. Weh yuh seh? Weh yuh seh? Rake up di place. Yuh nuh laugh wid mi, though, man. Rake up di place, man. I tell yuh, got man. Hear this, yuh know. Ah, tell mi how to come beat yuh up. Man, rake up di place. And memba seh mi tell yuh seh, yuh know, yuh gwaan. I thought seh I see, bwoy. Hurry up and do what yuh a do. Big and ugly. Watch it. Hey, bwoy, weh yuh a go? No, no, yeah, no. Nah see no yacht, nah no. Weh yuh seh? Nah see no yacht, nah see no yacht. A weh yuh siddung yah so a do? Wah happen to yuh? A bawl yuh a bawl, wah happen to yuh? Yuh seh fire come lick mi inna mi head and kill mi and batter mi mother a gun. And tell mi fi rake yard. Weh yuh seh him do? Box yuh and kick yuh inna yuh butt. Yo, come on, wi a go over deh now. Yo, wah mi hear seh yuh a gwaan yah so? Wah gwaan? Come, come gwaan inna yuh house. A wah kinda style mi hear yuh a deal wid mi likkle nephew, a box him and a kick him up? Yuh think him a football? Listen to mi, big man. Yuh see when mi a discipline him, mi nuh want yuh come inna it, yuh see mi? Yuh nuh live yah so, so gwaan yuh merry ways. Hey, mi nuh live yah so. Big man, a mi nuh waan live yah so. A mi nuh waan live yah so, bredda. How yuh fi a do yuh likkle youth dat? Box and kick up him man. Eh? Yo, big man, next time dat happen again, mi nah come over yah so come inna no long talking wid yuh so, cah mi hear mi tell yuh, man. Yuh look like mi inna no long talking wid yuh. Alright, man. Do it again. Come touch mi. Do it again now. Come touch mi. Put yuh hand pon mi nephew again and see wah gwaan. Put yuh hand pon him again now. Yuh calm. So yuh think mi nuh calm? A warn mi seh mi a come over yah come warn yuh, yuh hear? Yuh try nuh mek it happen again. Mek mi likkle nephew come to mi come mek no more report bout yuh. Yuh think him a no football? Yuh look like him pupa. Okay. A last time mi a come over come warn yuh, yuh know, big man. Yuh see, next time it happen again, mi go deal wid yuh. Like yuh deh pon joke, yuh know. Hello. A weh yuh get da idiot man deh weh yuh have over yuh yard from? Yuh nuh stop box and kick up mi nephew, yuh know. Yuh try warn him, yuh know, cah mi nuh waan fi come back over deh to him, yuh know. Go over, mi go over deh a while ago warn him, yuh know, and tell him seh fi nuh put back him hand pon mi nephew, yuh know. So yuh try warn him, yuh know, cah mi nuh waan fi come back over deh to him, yuh know. Alright, sis. Yeah, man. Yo, get di cloth and mi waan yuh shine off di floor. Gi mi dis. Oi, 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 mother seh mi nuh fi shine no floor and mi nah shine no floor. A push yuh just push mi a while ago. Yuh blind? Hey, bwoy. Yuh see when mi talk to yuh, yuh listen. Yuh hear mi seh? Go down deh so go wipe off floor. Get di cloth. Get di cloth and go wipe off floor, bwoy. Blind, no floor, if yuh a joke, no, yuh a no floor, no, yuh. Blind, no floor, mi feel a joke. See cloth yah, yuh know. Come tek up it. Come tek it up. Yuh see, bwoy, yuh see, true mi nuh waan fi, yuh see yuh? Yuh see yuh? Wipe off di floor. Mi nah shine no floor, mi nah shine no floor, yuh know. Man seh mi nuh fi shine no floor, mi nah shine no floor. Wipe, shine di floor. When mi talk to yuh, yuh listen. Oh, yuh tell mi, Uncle Boy, mek him come buckle boom di house. Buckle boom what? Wipe off di floor. Go down pon di floor and wipe off di floor. No, no. Yuh know seh mi stepfather again push mi down pon di ground and tell mi bound fi clean floor. And mi mother tell mi seh mi nuh clean no floor and him box mi and push mi down and tek out mi phone. Again, after mi call Roxanne and warn Roxanne bout di bwoy. It come like mi haffi go over deh go page him again, cause him nuh tek mi serious, yuh know. But all when I do dat, mi nah do nothing bout it. Yuh know seh yuh haffi go put a stoppage to dis yah though. Yeah. Mek mi tell yuh wah wi a go do. Yuh go over deh, and yuh see wah him tell yuh seh fi do? Yeah. Yuh nah go do it, and yuh a go, mi a video him when him a do dem sitten deh to yuh and send it go gi yuh mother, cause it come like yuh mother nuh believe yuh. Yuh go over deh go draw him out and send him di video mek yuh mother see it, cause him nuh believe it. Hey, bwoy, weh yuh come from? No, no. Weh yuh a go? Knock mi up. Come like seh when him talk to yuh, like him nuh waan listen. Gwaan go wash di plate dem, come tek dis slap inna yuh head. Mi nah wash no plate. Yuh a laugh wid mi? More time tell yuh fi wash plate dem, bwoy. Wash di plate dem, wash di plate dem. Wash di plate dem. Yo, wah yuh a do? Wah yuh mean wah mi a do? Come man, mi tell di bwoy fi wash di plate dem. Bredda, mi tell yuh seh next time mi come over yah come see yuh a do mi likkle nephew a problem, yuh know. Listen to mi, mi a discipline him. Yuh nuh tell mi nothing. Discipline a yuh pickney? A who left wid, nuh mi? A yuh pickney? Mi haffi tell him wah fi do, and him do wah mi tell him fi do. Ready? Yo, well, mi a tell him seh fi nuh do nothing. Gwaan fi yuh, man. A matter of fact, yo, go inna yuh house fi yuh clothes dem, yuh hear? Yuh can tell mi wah fi do wid it. A nuh dat yuh fi do. When him lef out a dis, come fi him now. Weh him a go? Him nah go nowhere. A nuh dat yuh fi do. Listen to mi. A nuh, yo, pack up yuh clothes dem and come out a dis. Yo. A mi mother lef him wid it. Yo, mek mi tell yuh dis. Yuh and him nuh related inna no form a way. Mi a him uncle, and mi a tek him out a dis now. Okay, okay. So mi nuh know weh yuh a go wash yuh dirty plate dem yuhself. Look pon yuh too. Bwoy. Yuh see if yuh never great man a slap. Yuh gwaan. A matter of fact, mi a call all fi mi sister, yuh know, cause him come like him nuh have no sense, yuh know. Yo, bro, dat shit. Yo, come go round inna yuh house. Hello. Yuh nuh know seh mi haffi go round a yard a while ago and tek Daniel from round a yard. Di piece a man weh a round deh nuh tap lick up mi nephew and sitten. A tell him seh fi go wash plate and dem deh sitten deh. Mi haffi tek him up, him up a mi yard yah now. Mi tek him from round deh so, a yuh man round deh wid di house. So yuh seh yuh still nuh believe mi? Alright, mi a go send yuh a video weh mi video. Cause mi and mi nephew plan dis yah, yuh know. Alright. Yuh, mi seh, Roshan, yuh can go pack yuh tings and lef mi out, please, now. Mi a talk to? Yes. No, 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 yuh must come out. Out! Yo, lift up out a place. See, that's why mek dem put mi out. One. Now come back fi mi sitten dem. Come back fi what? Come back fi what? But we carry dem left out. Gwaan, man. Gwaan. Bwoy. Yo, sorry, mi never believe it. Daniel, yes? Come here. Come sit down out here so. Come out here so. Take spot and sit down. Sit down. CJ, mi bredda, sorry mi never listen to unu. I am so sorry. But mi, when dem tell mi, because mi know how pickney see, mi know seh pickney might a tell lie, mi never believe, that's why mi nuh come same time. But yuh see when dem send mi video, a carry mi haffi charge a 10,000 pay, yuh know, fi reach a so, so early when dem send mi video likkle while ago, yuh know. No, but and a 7 hour it tek mi fi reach, and mi surprise seh mi reach before all night. But from yuh see mi go inna it, yuh must see and know seh it was serious matters, because mi nuh just get up and react so over foolishness. Bredda, really and really sorry, mi bredda. Mi sorry mi never listen to yuh. Mi sorry, Daniel. So, so sorry. Yuh can just forgive mommy, please? If mi body ever feel like yuh waan jump weh one man, mi just go inna di town go buy one rose or one leather something. Sorry, sorry, sorry. Mi nuh want no man. Mi done wid dem. Done, done, done. Look how yuh man a lick mi so wid di sitten man. Before yuh never did, yuh nuh kill him up yah. All yuh tek so long fi run out, yuh mek him lick him two time. So anyways, mi just glad seh dat sort out everything back to normal. Did yuh bring nothing over deh? Mi just mek him carry a couple clothes fi stay a couple days. Alright, we come for tomorrow. Come on now. Yeah, man. So thanks, yeah. Yeah, man.